Saludu a totus, seu sempri Antonella e seu cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus oi ia bolli cumentzai cun s'amostai una cosa chi megat de si portai medissimu in custus urtimus annus, funt giai a su mancu tres o cuatr'annus chi totu feminas ddus portant e ddus portant de beranu fintzas a s'atongiu e cancuna in s'ierru puru e funt custus chi funt cratzoneddus a mesu camba e chi totus tzerriant leggings. Praticamenti custus cratzoneddus chi podint essi apuntu o apena apena asuta de su 'enugu o dichinò prus longus propriu a metadi de sa camba, si portant meda, custus chi megu de s'amostai funt nieddus ma nci nd'at de ogni de coloris e tandus custus cratzoneddus praticamenti si podint portai cun totu. Deu oi apu decidiu de si fai biri cumenti si podint portai cun s'arroba di 'estiri chi feus candu feus atividadi fisica. Po nai, meda de nosu feminas andant e chini in palestra o dichinò cancuna andat a curri, Nci nd'est fintzas chi faint yoga, poita immoi fintzas in is biddas prus piticas su yoga megat comunque de arribbai, o faint, insoma, atra atividadi, zumba, medas andant a fai custu zumba, o faint ballus latinoamericanus, insoma, nci nd'at po ogna arratza e ogna manera. E quindi custus cratzoneddus, a parti ca si ddus podeis ponni fendi totu custas cosas, chi andais a curri custus andant beni, chi feis yoga custus andant beni, chi feis zumba custus andant beni, insoma ddus podeis sfrutai po ogna arratza de atividadi. E poi nc'est de nai, ma mancai si dd'apa a fai biri in cancun'antra puntada, si ddus podeis ponni fintzas chi seis bestidas U pagheddeddu elegantis o dichinò fintzas po andai a su traballu cun atra roba 'ollu nai, insoma, po essiri eccu, no po fai atividadi fisica o po andai in palestra. Tandus, immoi si dd'ia bolli ammostai, cussus cratzoneddus, abbinaus cun d'una cosa u pagheddeddu fru fru, eus a nai. Apu pentzau po prima cosa de s'ammostai unu modu di 'estiri chi iat a podi andai beni chi andas a fai zumba o dichinò ballus latinus americanus. E chi est custu, no? Sigumenti is custus cratzonis si podint ponni benissimu cun casacas longas, cun camisas longas, o dichinò fintzas cun maglietteddas prus aderentis e medas, o cun 'estiris adiritura, e medas ddas usant cun gunnededdas crutzas apitzus, poita custu si permitit Castiai cumenti in custu casu de si podi ponni una 'unneddedda crutza crutza cumenti 'e custa, castiai, cun custus asuta 'osatrus no teneis nisciunu pentzamentu, chi si ndi pesat sa 'unnedda, chi seis baddendi e quindi seis in su propriu tempus u' pagheddeddu spiritoseddas e Fritzantis, però sentza, insoma, de fai iscandalu ca si scerat totu. Eccu, quindi custu su primu abbinamentu, castiai u' pagheddu. E custu po nai chi andais a baddai si srebit, poita comunque candu seis baddendu si srebit a portai unu abbigliamentu comodu, no est chi si potzais bestiri cun trastus grais, capotonis o cosas tropu longas o fastidiosas. Quindi custu est arroba fini fini chi insoma si podit istai beni apitzus e seis u' paghededdu feminilis sentza amostai nudda de tropu. Cumenti ddu podeus abbinai? Castiai u' pagheddu deu immoi s'ammostu custu chi andat beni meda, aici etotu. Custu si tzerriat, va bè, body, eus a nai, est unu nomini strangiu, nosu teneus meda nominis strangius poita benint de de foras. E custu, meda de 'osatrus dd'ant a connosci giai, est una specia de canotiera cun sa mudanda cosida, castiai. E quindi custu praticamenti s'abarrat in pitzus totu beni aderenti. Non si ndi pesat chi 'osatrus mancai si moveis, chi ndi pesais is bratzus, chi chi sudais, chi depeis fai flessioni, chi mancai seis baddendu eis sciantillais meda, custu s'abarrat aderenti in pitzus sentza de si movi, poita praticamenti est una canottiera cun sa mudanda cosida. E poi est bellixeddu meda poita castiai innoi cumenti abarrat, est totu a piegheteddas e quindi est bellu meda, est beni scollau, est scollau sia innoi de ananti che a palas puru e quindi custu si permitit de si movi, di essi feminilis e de abarrai in su propriu tempus allichididas sentza de cussas cosas fastidiosas de maglietedda chi si ndi pesant. Quindi deu po nai chi andais a baddai e feis un'atividadi tipica de custu tipu, una cosa de aici cun una 'unneddedda aici a tipu pibireddu apitzus e in prus is cratzoneddus a suta e 'osatrus abarrai trancuillas ca seis a postu, podeis fai ogna arratza de movimentu e seis comunque beni allichidias e abarrais in ordini. Però, tandus, chi invecis cancuna de 'osatrus no no ddi praxit a fai custus ballus, no andat a fai zumba, no cussas cosas no ndi no si ndi frigat nudda, ma invecis si praxit meda andai a curri, cussus cratzonis si ddus podeis ponni fintzas po andai a curri, certu si poneis una bella de crapita de tennis aposta po curri beni, poita inguni puru est importanti chi su pei siat comodu, poita chi no poi si noxit e poi dopu chi si pigat dolori 'e ischina no circheis atra cosa, poita sa crapita est importanti. Ma cun custus cratzoneddus 'osatrus podeis curri benissimu, certu si podeis ponni fintzas sa solita canadesa, no ddu at nudda de chi de mali, però custu puru deu si ddu consillu. E mancai chi 'osatrus si poneis una maglietedda, una maglietedda bastit chi siat, poita tantis chi andais a curri abarrai trancuillas ca eis a sudai meda e no pagu, eh? Quindi si podeis ponni trancuillamenti una maglietedda aici a tipu custa, chi mancai est comoda e longhitedda, però po custa atividadi mancai podit essi comoda poita ca A pustis chi chi curreis o prima de curri mancai si cumbenit a fai u' pagheddeddu de de stretching e quindi si srebit a a essiri bella comodas. Però si 'ollu amostai un'antru trastu chi 'osatrus si podeis ponni in pitzus e chi est custu, poita ca candu andais a curri, abetai ca est acabau innoi in basciu, candu andais a curri a bortas mancai fait frius o comunque cumenti nci seis ancora non si seis beni callentadas, poi currendi una 'orta chi incumentzais a curri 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 antzis sudais e ddu est fintzas tropu basca e quindi deu si consillu de si 'estiri u' pagheddeddu a pius a pius cumenti una cibudda praticamenti Prima si poneis una maglietedda, poi si ndi poneis un'antra mancai a tipu custa, poita parit chi no srebat, no? Custa est propriu lada, castiai cant'est lada, bella lada, longa, comoda, custa si dda podeis ponni a s'initziu, no, cumenti incumentzais, prima de curri, e propriu candu cumentzais a si callentai, Si dda podeis ponni aici poi candu s'at a pigai prus basca e incumentzais a sudai si ndi tirais u pillu e custa mancai si dda poneis aici dd'acapiais a calincuna parti e no est tropu longa po essiri fastidiosa eccu quindi po curri andat beni si podeis ponni u' pagheddeddu est prus facili eccu eus a nai. U'atividadi apuntu cumenti cussa chi podit essi su su yoga. Immoi in bidda medas si usat, propriu nc'at medas palestras chi chi ddu faint, ddu praticant, prus mannas, prus piticas, poi cun maistus chi 'enint de de varias areas de su yoga, poita inguni puru est, sigumenti est una disciplina chi 'enit. de foras, tocat sempri a donai atentzioni chi is maistus siant bravus, però comunque est un'atividadi chi si fait e quindi apu pentzau de s'ammostai calincunu modu de 'estiri chi podit essi adatu e quindi is leggings o cratzoneddus chi 'oleis andant benissimu fintzas po custa atividadi, eus a nai ca oi custus cratzoneddus si ddus poneus propriu apetotu. Tandus po primu cosa si fatzu biri custa bella casachedda, eccu, una casachedda arrubia. Tandus po fai custa atividadi de solitu si consillat de 'estiri totu de biancu, però mancai no a totus podit praxi. E quindi chi si poneis una pariga de cratzonis cumenti custus, no, aderentis, poi chi no si praxint po caridadi si podit ponni finzas una pariga de una canadese o de cussus cratzonis ladus largus cumenti s'usant immoi. Però po nai chi si poneis is cratzoneddus aici cun d'una casachedda cumenti custa, diaici, castiai cumenti abarrat, chi est propriu comoda, fini fini, ligera e poi apuntu est u' paghededdu a maiga longa e quindi immoi incumentzat a andai beni. E quindi 'osatrus cun d'una cosa diaici si podeis permiti de fai trancuillamenti s'atividadi a terra, in peis, chi depeis fai po nai piegamentus a in antis o dighinò a palas, cun d'una cosa diaici abarrai trancuillus ca seis comunque comodus. Un'antra ancora prus bella chi si 'ollu amostai est custa. Castiai, custa est propriu indiana, benit de s'India, castiai ita bella chi est, portat unu colori meravilliosu, propriu meravilliosu, i est bellissima, ma si 'ia bolli fai biri prus acanta, eccu, cumenti totu portat, eccu, propriu innoi de acanta, cumenti totu est beni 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 rifinia Portat totu de custus, cumenti s'iat a podi nai, in sardu no s'agatat, funt a tipu puntineddus chi si bit funt stètius totu cosius, totu cosius apitzus de s'arroba, chi est de unu turchese meravilliosu, propriu unu puntu de asullu chi s'agatat meda dificilmenti. Castiai innoi aici totu s'ammostu prus, eccu, prus in s'oru Ita bellu chi est castiai innoi, innoi cumenti totu fait u' bellu giogu i disegnu, totu disegnu chi portat. Quindi 'osatrus cun d'una casachedda cumenti custa, insoma, feis una discreta figura, ecco qua, castiai, feis una discreta figura e poi est indiana cumenti su yoga e totu e quindi fait finzas, insoma, abarrais, eus a nai, in s'arrastu, no? Eccu, castiai is pungitus puru cumenti funt totu beni arrefinius, castiai, si dd'ammostu, eccu, castiai innoi cumenti totu beni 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 arrefiniu. I est de cotoni, frisca, ligera, e custa puru si permitit de fai totu is movimentus chi si serbit a fai. E poi Candu seis mancai fendi yoga, poi si dd'ant a spiegai prus, cioè is coloris funt meda importantis e quindi s'agiudant puru po cussu. E immoi però nci tengiu ancora u' pagheddeddu de arroba chi s'ia bolli fai biri. Chi invecis 'osatrus seis prus friorosas o mancai si 'onat fastidiu s'arroba tropu larga no si praxit, si consillu invecis maglietteddas tipu po nai cumenti custa, diaici, beni scollada e Castiai, custa est propriu abarrat apicigada a pitzus, eus a nai, est de cotoni, no est sintetica, una cosa chi si consillu sempri, ddu consillu sempri a totus, specialmenti candu feis atividadi fisica, e poneisì arroba de cotoni, de linu, insoma arroba diaici non sintetica poita ca poi dopu, insoma, podit essi u' problema, eccu. E tando custa bella magliettedda, custa est a maigas longas, si dda podeis ponni, andat benissimu fintzas po cussas chi andant a curri, eh. Una magliettedda diaici andat beni sia chi feis yoga, chi feis pilates, chi feis ginnastica dolce, insoma su chi si parit a osatrus, custa andat beni, aici etotu. Chi invecis si praxit sa cosa prus alligritedda si dda podeis ponni aici fintzas arrubia, no nc'at nesciunu problema. Una cosa chi si 'ollia fai biri però funt custus tipu de migixeddas chi immoi megant de s'imperai meda aici totu. Tandu custas migixeddas funt de spugna moddi moddi, comodas, ma sa cosa interessanti po chini fait ginnastica, poi va bè si ddas podeis ponni fintzas in domu eh, non sutzedit nudda. Sa cosa interessanti, immoi m'acostu si ddu fatzu biri prus de acanta, funt custus pirullinus no, asuta, asuta su pei, castiai no, portant custa specie de de pirullinus chi funt de de gomma, moddi moddi moddis, e custus si permitint de no ci lissinai candu seis fendi movimentu. Quindi candu depeis fai un'atividadi in d'una in d'una palestra, custu tipu de mìgia, deu naru ca sa maista si podit fintzas donai su permissu de si ddas ponni, certu pediddu sempri prima a issa, però podint essi comodas E podint essi fintzas còmodas pro chini de osatrus tenit sa fortuna de s'àiri cuncordau su parquet in domu e quindi s'arregiolla no est s'arregiolla chi teneus totus o comunque sa maggior parti de nosu, ma est fata de linna e quindi cussu si permitit o de andai iscrutzas o mancai apuntu chi si bastat una pariga de mìgias po abarrai in domu, però sa mìgia sceti podit fai lissinai e quindi custas migixeddas chi s'usant meda in cust'epoca si podint permiti de andai in giru cun is mìgias sentza de ci lissinai e poi ddas podeis usai fintzas trancuillamenti po andai in palestra. Tandus, po oi puru apu acabau, si saludu a totus e si bieus sa prossima puntada. A si biri!